Prvo što ću raditi, iseći ću 2 glavice crnog luka. Zatim ću isackati 2 čena belog luka. I stopit ću kašiku masti. Na zagrejanoj masti propržit ću luk. Kad sam propržila luk, dodat ću kilogram mlevenog mesa i njega ću propržiti. Dok se meso prži, isackat ću 100 grama slanine. Začinit ću meso, dodat ću kašičicu soli, kašičicu organskog suvog začina, bibera po ukusu i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. I sad ću sve ovo promešati. U proprženo meso dodat ću seckanu slaninu. Promešat ću i dodat ću 150 grama opranog pirinča. Promešat ću i propržit ću još 2 minuta. Fil sam pripremila. Ovdje imam glavicu kiselog kupusa i sada ću pripremiti listove. Ovako odvojite i očistite ovaj zadebljani deo. I tako ćemo uraditi svaki list. Evo, čistila sam listove kiselog kupusa i sada ćemo pripremiti posudu u kojoj ćemo kuvati sarmu. Posudu ću premazati sa mašću. Dno i sa strane. Na dno posude stavit ću listove kupusa. Birajte listove koji su već oštećeni ili manje koje nećete koristiti za zavijanje sarme. Uzet ću 1 list kupusa, stavit ću 2 kašike fila i zavit ćemo sarmu. Prebacite ovako listove sa strane i krenete da uvijate. Evo ovako. I stavite na dno dole posude. I tako ponavljate postupak dok ne utrošite sve listove.
Ovdje imam suvo meso i sada ću ga poređati odozgo na prvi red sarme. I sada ću poređati drugi red sarme. Poređala sam sarmu i sada ću sipati vodu. Sipala sam vodu i zatim ću prekriti sarmu sa listovima kupusa. Poklopit ću sarmu i nosim u rernu na 180 stepeni da se kuva 2 sata. S vremena na vreme ću proveravati da li treba da se dospe voda. I evo nakon sat vremena krčkanja da vidimo da li trebamo da sipamo vodu. I ovako proverite, pošto je i kupus pustio vodu, ali ja ću još malo dodati i to sipam vruću vodu. Poklopit ću i vraćam nazad u rernu još sat vremena i usput proveravajte da li ima vode, jer sarma ne sme da ostane nikako suva. I evo nakon 2 sata krčkanja sarma je gotova i sada ću skloniti ove gornje listove kupusa. I sada ćemo poslužiti našu sarmu da vidimo kako izgleda. Sarma je tradicionalno jelo koje se sprema u Srbiji i na Balkanu i najčešće se sprema zimi. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam jednu svežu glavicu kupusa i prvo ćemo otkloniti koren. I evo izvadit ćemo koren i sada ću očistiti ove oštećene listove. Evo ovako. I zatim ću sipati u izdubljen koren 1,5 kašiku soli. I sipat ću 1 kašiku 9% sirćeta. U šerpu koju sam napunila do pola vodu, sipat ću pola kašike soli i promešati. I zatim glavicu kupusa spuštam u šerpu sa vodom, uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. I evo voda je proključala, smanjit ću malo temperaturu, prelivat ću sa ovom vodom kupus i kuvat ću ga ovako 10 minuta. Ne morate prelivati non stop, ovako povremeno prelijete gornji deo glavice kupusa. I nakon 10 minuta kuvanja okrenut ću kupus na drugu stranu, da lepo omekša, da mogu listovi da se lepo odvajaju i ovako ćemo ga kuvati jedno 10 minuta. I evo kupus je blanširan, da mogu lepo listovi da se odvajaju i sada ćemo ga izvaditi iz šerpe na tanjir da se ohladi. I sad ću vam pokazati kako kupus treba da izgleda. Evo vidite kako se listovi kupusa lepo odvajaju, ali ćemo ostaviti da se oni ohlade, da možemo dalje da nastavimo sa radom. I evo listovi kupusa su se prohladili i sada ćemo očistiti ovaj zadrbljeni deo, koren. Ovako ćemo iseći da možemo lepo da savijemo kupus i odložiti na tanjir.
I tako ćemo svaki list kupusa odraditi. I ovako očišćene listove stavite ovako, raširite lepo, malo posolite, pa onda stavite drugi list, isto lepo raširite, posolite, treći, zavisno od toga koliko ćete uvijati sarmi. I ovako četvrti, isto malo posolimo i onda to ovako lepo uvijemo. Preklopimo i uvijete kao kada uvijate sarmu. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve listove kupusa. Uvila sam kupus i sada mi treba jedna veća tegla i ređat ću kupus unutra. Ovako pritisnete i naslažete sve jedno na drugo. I ove manje listove kupusa nemojte bacati, njih ovako složite i samo ih poređajte preko ovih većih listova. Iskoristite lepo za salatu. Zatim ću u litar hladne vode dodati jednu supenu kašiku soli i razmutit ću. Kupus ću pritisnuti sa plastičnim pritiskivačem. Ovako ubacite unutra i namestite preko kupusa. Da ga fino pritisne, da se ne podiže gore. I sada ću teglu napuniti sa slanom vodom. Sačekajte malo da prođe svuda voda. I napunite da prekrije kupus. Teglu ću poklopiti sa tanjirićem i ostaviti ovako da stoji 7 dana na sobnoj temperaturi. Nakon 7 dana kupus će biti kiseo i možete pripremiti sarmu. A ako pak ne želite da pripremite sarmu, ovako pripremljene listove stavite odmah u zamrzivač. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog mlevenog mesa. I danas ću vam pokazati kako da sačuvate mleveno meso u tegli. Prvo što ću uraditi, u tiganju ću istopiti kašiku masti. Mast se istopila i sada ću propržiti mleveno meso. Sada ću začiniti meso, dodat ću kašičicu i po soli i pržit ću još 10 minuta. Meso je isprženo i odmah ga sipam u tegle. Napunila sam teglu i nastavljamo da punimo i sljedeću. Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Tegle stavljam u ekspres lonac. U lonac ću sipati litar tople vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska nameštam da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. Nakon 90 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz ekspres lonca.
Tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade i onda ih nosim na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljeno mleveno meso može da vam traje duže od godinu dana. Uvek ćete imati spremno meso da pripremite punjenu papriku, musaku ili vaše omiljeno jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!